Зианы кӕндты хи бахъахъхъӕнынӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц. Пандемийӕйы рӕстӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ социалон дистанци ма халын. Зианмӕ чи цӕуы, уыдонӕн лӕвар лӕвӕрд цӕуынц медицинон гамхудтӕ. Ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ зиан ӕфснайынц Кировы районы дӕр. Медицинон гамхудтӕ хуыйынц республикӕйы экономикон райрӕзты министрады хъӕппӕрисӕй. Маскӕтӕ ӕрвитынц медицинон кусӕндӕттӕм ӕмӕ сӕ лӕвар уарынц зианы кӕндты. Ацы низы ныхмӕ алы хабар дӕр мах кӕнӕм, именно мӕнӕ администрацийы кусджытӕ архайӕм ӕвдистӕм машинӕ, машинӕ арвитӕм уынгты, кӕцы адӕмӕн хъусын кӕны, что цӕмӕй адӕм къаддӕр ӕддӕмӕ цӕуой, сӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕной, ӕддӕмӕ сӕ ма уадзой. Зиӕнтты хабар куы вӕййы, зиӕнтты, уӕд именно цӕуӕм, маскӕтӕ сын дӕттӕм, семӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй бирӕ адӕм фынгыл ма бада ӕмӕ бирӕ куывдтӕ ма кӕной. Бӕргӕ гӕнӕн нӕй, фӕлӕ Ныртӕккӕ ацы рӕстӕг ӕндӕр гӕнӕн нӕй.